Hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō i roto i tā tātou veʻa, teie mai tā tātou mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Noa atu e ʻua faʻaʻorehia te ture RNS a te faʻatereraʻa fenua, tītauhia rā e tāmau i te faʻaineine i te ture nō te ʻāfata PSG, te manaʻo ia o te mataʻi Le Gaec Mero nō te pupu ʻĀfa nō Tiʻa, te auraʻa ʻia rave ʻāmui te hau fenua i te mau mero ʻāpoʻo rarahi i te ʻohipa, nō te tāpura huiraʻatira e pereraʻa poritita teie. Te parau nō te ʻātōmī mai tōna haʻapaʻaina mātāmua roa rahi Pōrīnetia nei tae roa mai i teie mahana, i te mahana a faʻaʻorehia ai, te mau tuatāpaparaʻa teie i ravehia e Manutea Teiaruʻi, haʻapiʻi tamariʻi nō te ihi ʻāʻai fenua i te tuatoru, mau pūʻohuraʻa o tāna e manaʻo ra e vaiiho i roto i te uʻi hau nō ananahi. E ananahi, 2 nō Tiurai, e faʻahaʻamanaʻo ai te tāʻatiraʻa 193, te haʻapaʻaina mātāmua roa rahia te ʻātōmī Aldebaran i Pōrīnetia ai, e fāriʻi mai tātou ia August Wiebe Carlson, ʻoia tā tātou manihini, i roto i teie veʻa. Haere atoʻa tātou i Raʻiātea nō te tauturu i te mau ʻutuāfare e ʻia fānaʻo i te pape i te mau mahana atoʻa, ʻua haʻamau te ʻoire i te tahi rāveʻa nō te tītiʻa i te pape, piʻihia te UV, inaha te pape, te ora ia o te huiraʻatira. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou i te mea hoʻi e ʻaita e pae rahi pāpū faʻahou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻua ʻiriti roa hia hoʻi te ture nō te ʻāfata RNS, te ani nei o te mataʻi Le Gaec, e tiʻa teie nō te pupu ʻĀfa nō Tiʻa i te hau fenua, ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa nō te faʻaineine i te ture nō te ʻāfata a PSG, ʻāreʻa i tōna pae, te haʻapāpū ra ia te pupu a te tāpura huiraʻatira e pereraʻa poritita teie, mai te haʻapāpūhia mai e Jeanne Tinorua. Madame Niva Pauline, présente. Madame Pahio Jennings Patricia, présente. Madame Puchon. C'était pour moi la seule opportunité de pouvoir engager nos travaux dans la confiance. Demande à Moorea de poser sa question. La conférence des présidents a décidé d'appliquer la procédure. Terā hoa here mā, ʻeiaha tātou e ʻinoʻino mai, ʻua taupupū riʻi tā tātou faʻanahoraʻa, mai tāʻu i faʻahiti atu ra i rāveʻa nei, i te mea hoʻi e ʻaita e pae rahi pāpū faʻahou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua ʻiriti roa hia te ture nō te ʻāfata RNS, i ani ai o te mataʻi Le Gaec, e tiʻa teie nō te pupu ʻĀfa nō Tiʻa i te hau fenua, e ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa nō te faʻaineine ia i te ture nō te ʻāfata PSG, i tōna ra pae, te haʻapāpū ra ia te pupu a te tāpura huiraʻatira e pereraʻa poritita teie, terā mai te mau tātararaʻa mai roto mai iā Jeanne. Mai te mea ra ē, ʻua faʻaoti te pae rahi o te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi e pātoʻi i te ture nō te ʻāmaʻa RNS a te faʻatereraʻa hau fenua, hōʻē tuhaʻa nō teie o te ʻōpuaraʻa haʻamaitaʻiraʻa i tā tātou ʻāfata pārururaʻa i te nūnaʻa. ʻIa ʻore te ʻohipa ʻia mau roa, ʻua tītau te mataʻi Le Gaec i te mau pupu nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻia rave ʻāmui rātou i te ʻohipa nō te faʻatae i te ʻōpuaraʻa i tōna hopeʻaraʻa. ʻAita faʻahou te faʻatereraʻa e nehenehe e rave i te tahi faʻaotiraʻa ʻōna anaʻe, mai te peu ʻaita te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu peretitā o tātou nei ʻāpoʻoraʻa rahi e tuʻu atoʻa i tō rātou manaʻo i roto i te pāpaʻiraʻa i te mau ʻōpuaraʻa ture. Nō reira, ʻua ʻāfaʻi au te tahi rata i roto i te mau peretiteni o te mau pupu poritita tāpati maʻiri aʻe nei, nō te tuatāpapa e pāpaʻi i teie nei ʻōpuaraʻa ture nō te PSG. ʻEiaha tātou e tīaʻi maoro roa ʻia hope i te matahiti, mea tiʻa ia tātou, ʻua māʻiti faʻahou tātou i te tahi ʻōpuaraʻa ture nō te pāruru i tā tātou PSG. ʻOhipa ʻo tā te faʻatere hau nō te raʻi Hei Ansquer i haʻamāuruuru, inaha, i mua i te mau taupupūraʻa i tupu i niʻa i te ture RNS, haʻamanahia faʻaʻore atu ai, e mea iti roa te mau pātana tei taʻahuri i roto i te ʻāfata RNS. E tiʻa ia tātou i te ʻāmui nō te patu hōʻē ture ʻāpī nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te mau pātana nō te tauturu ia rātou teie nei. ʻUa tāmata vau i te ʻāmui te mau pupu i teie ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, e teie nei, e tiʻaturi vau, teie nei, e nehenehe tātou haere i mua ʻāmui. Nō te pae ra o te pupu tāpura huiraʻatira, ʻo te peretiteni Moetai Brotherson, tei muri i teie aniraʻa, nō roto mai i te mero nō ʻĀfa nō Tiʻa. Te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, tei roto i tōna rima, te mana nō te raveraʻa i te ʻohipa, haʻaputuputu ia mātou, roto i te hōʻē tōmite, ʻia nehenehe te mau mero o te ʻāpoʻoraʻa rahi e feruri, e tuatāpapa te ture ʻāpī nō tā tātou PSG, ʻoia hoʻi te taʻatoʻaraʻa ia o te ʻāfata e pāruru nei i tō tāua huiraʻatira. ʻIa hiʻo anaʻe vau e faʻaueraʻa paha terā nō roto mai te peretiteni o te hau fenua nō te tāmata i te faʻahoʻi i terā ʻōpuaraʻa i roto i tō rātou rima. ʻA tīaʻi noa atu te hopeʻaraʻa o teie aniraʻa, ʻua faʻaoti ʻo te mataʻi Le Gayic e haʻapae i tāna hororaʻa i mua i te tiripuna nui nō niʻa i te ture faʻaoreraʻa i te ture RNS. I te ʻāvaʻe ʻātopa roa rā te ture RNS e ʻore roa ai. E teie parau poto nā tātou, ʻua haʻapāpū ʻo Tony Géros e ʻo Richard Tuheiava i teie hoa mahana nei, e ʻere rāua te tiʻa nō te tāvini huiraʻatira e horo atu i te māʻitiraʻa toʻofa i tupu i te ʻāvaʻe tetepa i muri nei, mai tei faʻahitihia e Oscar Temaru ʻa piti mahana i teie nei. Faʻaʻite mai na tātou i teie nei te parau o Manutea Taiaruʻi, ʻorometua haʻapiʻi i te pae nō te ʻihi ʻāʻai fenua, e te reira i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro, inaha ʻua niu ʻoia i tāna mau māʻimiraʻa i niʻa i te parau nō te tāmatamataraʻa ʻātōmī, mai tōna iho ā haʻamataraʻa e tae roa mai i te taime ʻia faʻaʻorehia ai te mau viʻiviʻi iho ā rā, e ʻo tāna i faʻatupu i roto i te arotai mareva, e i niʻa atoʻa i te taʻata, mau hiʻopoʻaraʻa, mau hiʻoraʻa ʻāpī o tāna e hinaʻaro atu ra e vaiiho i roto i te uʻi hou nō teie mahana. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Rarahu Maha'a Siong. Mai te matahiti 2022 rā, tō Manutea Taiaruʻi fāfā-noa-raʻa i te mau puta, mau pūʻohuraʻa i niʻa i te parau o te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, e mai te mea ʻua iritihia te mau papa faʻataʻahia nā te nuʻu faʻehau farāni i niʻa i taua tumu parau, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻaʻohipa teie mau puʻe parau nā te nūnaʻa māʻohi. Et ma thèse, en fait, sert à faire ce travail de Teie tāʻu e pāpaʻi nei nō te ʻāfaʻi i te hōʻē aho ʻāpī, hōʻē hiʻoraʻa ʻē i niʻa i te parau nō teie mau ʻātōmī, mā te haere e taiʻo teie mau puʻe parau i te fenua Farāni. E i muri mai, faʻahoʻi roa mai teie mau ʻite, inaha ʻua iritihia teie ʻōpaniraʻa i niʻa i teie mau puʻe parau, te vāhi noa fifi, mea tiʻa roa ʻia tere roa i te fenua Farāni nō te reira. Maoti teie mau māʻimiraʻa, ʻua ʻimi atoʻa ʻo Manutea i te faʻaau teie mau tāmatamataraʻa ʻātōmī i tupu i roto i tō tātou mau fenua, i tā te hau Marite, te hau Peretāne i faʻatupu atoʻa i Pātitifā. Bah, la finalité, c'est de Te fā ʻia māramarama maitaʻi tō tātou parau mai te matahiti 1990 e i muri i te mau ʻohipa i ʻōmuahia e Jean-Marc Regnault rāua Renaud Melt i niʻa i te parau nō te ʻātōmī. Hōʻē ā fā atoʻa ia tōʻu, ʻia tuʻu teie mau māʻimiraʻa i roto i te rima o te mau piahi ananahi. Hau aʻera te reira, tē nuʻu noa ra teie mau māʻimiraʻa tā Manutea, nō te faʻaoti ai te reira i te matahiti 2029, te fā ʻia fānaʻo te huaʻai nō ananahi i tōna iho parau. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou nā roto i te mau rāveʻa ʻāpī o teie tau, ia Père Auguste Webe Carlson, nō te tāʻatiraʻa 193. Père Auguste, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie pō. E, ʻia ora na, e nā tātou, nā Māreva atu nei, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa i teie tītauraʻa nā mātou. Père Auguste, 2 nō Tiurai, ʻoia hoʻi ananahi, e taiʻo mahana faufaʻa roa teie, nō te mea tē hinaʻaro ra ʻoutou e faʻahaʻamanaʻo i te huiraʻatira, i te haruru mātāmua roa raʻa o teie ʻātōmī i Pōrīnetia nei, te auraʻa, e ʻita e tiʻa ia tātou ʻia haʻamoʻe i teie taiʻo mahana, Père Auguste. Te matahiti 1966, e mahana ʻoto teie nō te fenua nei. E tē hinaʻaro nei te tāʻatiraʻa, e taʻatoʻaraʻa o te mau tāʻatiraʻa, e ʻaro nei teie ʻohipa, e haʻamanaʻo teie mahana nō te 2 nō Tiurai. Atu te mau faʻanahoraʻa i ravehia i ʻō nei i Tahiti nei, e i roto i te mau ʻoire, e faʻatupu atoʻahia te reira mau faʻanahoraʻa nā roto i te mau motu, nehenehe ʻoe e tātara mai? Teie matahiti, ʻua hau i te 20 taʻahiraʻa tā te tāʻatiraʻa 193 e faʻatupu i roto i nā taʻamotu taʻatoʻa o tō tātou nei fenua. ʻOia hoʻi mai Nuʻuhiva, tae roa atu nā Tuhaʻa Pae mā, nā Raromataʻi, nā Niʻamataʻi, nā Tuamotu, e i Maʻareva nei au teie taime. E 20 taʻahiraʻa e faʻatupuhia teie matahiti. Nō te ʻumeraʻa mai te rahiraʻa o te mau huiraʻatira atoʻa i roto i teie faʻanahoraʻa. Auguste, tē ʻiriti ā ʻoe mai tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou i te ʻōmuaraʻa, e aha tā ʻoutou tāpura ʻohipa e faʻanaho ananahi? E, inanahi atu ra ʻua fārerei au i te mau piahi o te fenua nei. ʻOia hoʻi, e mau fare haʻapiʻiraʻa naʻinaʻi, e te mau haʻapiʻiraʻa tuhaʻa piti. Ananahi e taʻahi faʻaʻati te fenua o Maʻareva nei, e faʻaoti ai nā roto te hōʻē fārereiraʻa, te hōʻē pure nō rātou, nō tō mātou mau tupuna atoʻa, e nō tō tātou mau metua atoʻa i pohe i roto i te maʻi ʻātōmī. Nō reira teie pō, tē paraparau nei mātou i te fare hau o te ʻoire, e ʻua tae mai te mau metua paʻari, te mau uʻi ʻāpī atoʻa i teie paraparauraʻa, tūʻati mai ʻo te député Mereana atoʻa nā muri iā mātou teie pō. Pērā hoʻi te mea faufaʻa ʻia rave atoʻahia teie faʻanahoraʻa i reira i Rikitea, nō te mea mea huru fātata atoʻa atu i te motu nō Moruroa. Parau mau hoʻi te parau terā rā ʻia tae ia tātou, nā tāmatamataraʻa 193, te taʻatoʻaraʻa o te mau motu atoʻa, tei viʻiviʻi maitaʻi i te maʻi ʻātōmī. Nō reira te taʻahiraʻa mea faufaʻa roa, e ananahi atoʻa e faʻahaerehia te hōʻē tuʻurimaraʻa, mai tā tātou e parau nei une pétition. E nā roto i te tuʻurimaraʻa, nā roto i te mau motu e te mau mataʻeinaʻa atoʻa, tē ani ra te tāʻatiraʻa i te hau farāni e te hau fenua, ʻia haʻamatahia te hōʻē tuatāpaparaʻa hōhonu mau, nō niʻa i te maʻi tupuna o te ʻātōmī, tā tātou mau tamariʻi e faʻaau nei i teie mau mahana. Te auraʻa, Père Auguste, e piri te reira faʻanahoraʻa tuʻurimaraʻa parau tuʻutuʻu i niʻa i te mau faʻanahoraʻa i ravehia mai na e Mereana? ʻAita tā tātou manihini e faʻaroʻo faʻahou mai ra, ʻua mutu tā tātou nei faʻanahoraʻa, ʻaita rā e peʻapeʻa i te reira, tē tiʻaturi ra tātou ē ʻua ʻapo maitaʻi mai ʻoutou i teie faʻaararaʻa mai roto mai i teie manihini nā tātou, nō tā rātou ia faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi teie ʻōroʻa taʻahiraʻa e faʻanahohia, ʻeiaha noa i Rikitea, ʻeiaha noa i Tahiti nei, i roto atoʻa rā i te taʻatoʻaraʻa nō te mau motu nō Pōrīnetia nei. Taui roa tā tātou parau mai teie atu taiʻo mahana mātāmua nō Tiurai e ʻōpani roa hia i te faʻaʻohiparaʻa i te mau taoʻa hāmanihia e te ʻurina. ʻŌpanihia te mau taiete e ʻia hāmani faʻahou i teie mau taoʻa ʻurina, mai te mereti ānei, te ʻāuʻa ānei, te taipu, te pātia, te hāpaina e te vai atu ra. ʻŌpani atoʻahia e faʻaʻohipa faʻahou i niʻa ānei i te mau pereʻoʻo hoʻoraʻa māʻa i roto i te mau fare toa e te vai atu ra. Hau roa atu tītauhia e faʻaineine inaha i te mahana mātāmua nō Tenuare 2027, ʻōpani atoʻahia e faʻaʻohipa i te mau pūʻohu ʻurina nō te vairaʻa i tā ʻoutou mau māʻa, mai te tōmāti ānei, te tōtoma ānei, ʻoutou i haere atu i roto i te mātete, ʻōpani atoʻahia e faʻaʻohipa faʻahou i te reira, e mai te matahiti i mua atu, 2028, ʻōpani atoʻahia e faʻaʻohipa faʻahou i teie faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, teie pūʻohu ʻurina nō te pūʻohuraʻa i tā ʻoutou mau māʻa, parau paʻi tātou, te film alimentaire, ʻōpani atoʻahia te reira e faʻaʻohipa faʻahou i te matahiti 2028. Pau tātou i teie nei, i Raʻiātea, ʻua haʻamata te mau tataʻuraʻa nō te heiva i te ʻoire nō Tūmaraʻa, e nā te ʻūmete Pūpā Tiare e te Hei Upoʻo i ʻiriti mātāmua roa i teie tataʻuraʻa. Hōʻē teie rāveʻa nō te haʻafaufaʻa atoʻa i te ʻite e te ʻaravihi o te mau māmā e tae noa atu te mau pāpā e rave ra i te tuhaʻa ʻohipa mā te faʻaʻohipa i te mau huru tiare atoʻa e vai ra i ō tātou nei. Roni Moffatt tei tāpapa atu i teie tataʻuraʻa. Te haʻamataraʻa iho ā te tataʻuraʻa, ʻaita e haʻamariraraʻa, ʻoi roa te feiā tataʻu i roto i te tumu parau. Faʻaoti i te hōʻē pūpā tiare i roto i te hōʻē ʻūmete, terā rā, faʻahepohia te faʻaʻohipa i te mau tiare, te mau anuhe, te ʻōfea nei, e rau atu mau rāʻau tanu nō te fenua nei. E hōʻē noa hora i hōroʻahia nā niʻa i te feiā tataʻu. ʻAe, roto ia e hōʻē hora, e ʻere mea ʻōhie, nō terā mea e tītauhia paʻi ia nā hea parau ia faʻahōhoʻa paʻi nā mua i roto i tō ʻoe roro, ʻoti nei mea nō te faʻaʻite, nō te ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, nō te haʻateitei, ʻaore rā, mau tiare e tano paʻi tāpiri ia rāua, e hiʻo nei vau, e ʻere mea ʻōhie. Taʻata iho ā tāna hāmaniraʻa, te mea haʻaporoporo, te mea haʻateitei, rāveʻa atoʻa teie nō te faʻaʻite i te ʻaravihi o teie mau māmā, i roto i te parau o te faʻaʻohiparaʻa i te tiare, nō vetahi tāmatamataraʻa noa teie. E, haere marū noa, haere pāpū. E ʻere atoʻa rā mea ʻōhie? E ʻere mea ʻōhie, nō te mea ʻaita vau e rave aʻe nei teie tuhaʻa ʻohipa, terā rā, e riro teie ʻohipa e faʻaʻanaʻanatae. E ʻohipa mea haere noa mea faʻaʻanaʻanatae, e hiʻo e vau mea pātia noa, mea pātia noa, ʻaore e taʻa atu e, atu nā pāpū, ʻaore e vai. ʻUa riro atoʻa teie tataʻuraʻa ei mātaʻitaʻiraʻa nō te mau rātere, ʻa tahi roa rave te ʻaʻite mata roa e te nehenehe o teie mau tiare. Elles sont toutes magnifiques, il y en a qui sont un peu plus en hauteur, d'autres plus étalées, mais les couleurs sont incroyables. Au niveau des fleurs utilisées, est-ce que vous les connaissez toutes, par exemple ? Non, pas du tout, j'en connais pas beaucoup, non. Mais non, nous, on vient de France, alors. I muri aʻe i te tataʻuraʻa pupa tiare i roto i te ʻūmete, ʻua tupu atoʻa te tataʻuraʻa tiare hei upoʻo, hōʻē ā faʻanahoraʻa, hōʻē ā faʻaheporaʻa, nā te hiʻopoʻaraʻa a te tōmite i ʻōpani i teie tataʻuraʻa rimaʻī, e faʻaʻitehia te ʻāpaparaʻa o te mau rē i niʻa i te tahua natirara a te tōmite Heiva Nui nō Tumarā. E nō te faʻahope i teie veʻa, reva tātou i te motu nō Raʻiroa, inaha i reira, ʻua ʻimi te faʻatereraʻa o te ʻoire i te mau rāveʻa atoʻa, e ʻia fānaʻo tōna huiraʻatira i te pape nō te oraraʻa ʻutuāfare i te mau mahana atoʻa. ʻUa haʻamauhia te parau nō te tītiʻaraʻa i te pape, mā te faʻaʻohipa i teie rāveʻa parauhia UV, inaha te pape mea faufaʻa roa i roto i te oraraʻa o te mau ʻutuāfare. Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. I te mau motu Tuamotu mā, ʻua riro na te parau nō te ʻōpereraʻa i te pape mā ei manaʻonaʻoraʻa e faʻahepo atoʻa ra nā te mau tāvana. ʻUa māʻiti te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Raʻiroa e tītiʻa i te pape ua, ʻōpere atu ai i tōna huiraʻatira. E haʻaputuhia te pape ua i roto i teie mau tura, i muri mai tāmāhia ai mai te faʻaʻohiparaʻa i te ʻārahu nō te faʻaʻore i te mau mea ʻino. I muri iho e ravehia te piti o te rapaʻauraʻa. Teie hōʻē pāmu pape, nāna e faʻahaere mai te pape, ē. E haere ʻōna roto e piti tītiʻa rarahi, hōʻē nō tītiʻa ʻārahu, e te tahi nāna e tātara mau repo o roto te pape. E, i te taua e haere roto e mōrī, nāna paʻi tupu e manumanu. UV, ē. Nāna tupu e, e muri iho, ʻōpere atu e pape nā te huiraʻatira. I muri mai i te rapaʻauraʻa e ʻōperehia teie pape maoti i te mau puna huiraʻatira, e nehenehe te mau ʻutuāfare e haere mai e tītō i tā rātou pape i te mau taime atoʻa maoti te hōʻē tāreta ʻaufauraʻa, 15 farāni i te rītera. Matara nō te vāhi, e nehenehe hora tā rātou e hinaʻaro, mahana tā rātou e hinaʻaro, haere mai faʻaʻī tā rātou pape, e matara noa. E faʻaʻohipahia teie pape nō te inu e nō te raveraʻa māʻa, nō te toeʻa, nā te mau ʻutuāfare iho e haʻaputu i tāna pape ua. Nō te aha teie pape tā ʻoe? E, nō te faʻaora ia mātou, ā. Nō te inu? Nō te inu, faʻaora, tunu te māʻa, taime riʻi, inu te milo, kāfē, ā, terā. Mea nā mua atu, mea nāhea ia? Rave mātou te pape ua, ā, pape ʻāpoʻo, ā. I Raʻiroa tē hōroʻa nei teie faʻanahoraʻa i te pape inu tāmau, te hōʻē rāveʻa faufaʻa roa nō te oraraʻa o te mau ʻutuāfare i te mau mahana atoʻa. Terā mai hoʻi nā te parau faʻahope roa i teie veʻa nā tātou i roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, mai te peu i terā hora te tāmāʻaraʻa o teie maitaʻi i tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. Fāriʻi mai te manaʻo tātarahapa nō te taere o tā tātou veʻa i te hei nō te mau tāfifi o tā tātou i fārerei mai. Te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.